relasiona ho eleisaun suku ne'ebé sei hala'o iha loron 28 fulan Outubru tinan ne'e, mak Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu eleitores fó votus ba kandidatu feto. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi mensajen ba eleisaun suku iha Palásiu Prezidente Bairru Pite, Kuarta ne'e. Horta dehan sidadaun tomak sei partisipa iha aktu demokrasia dala ida tan, i nia fiar eleisaun suku bele la'o ho di'ak. Iha semana ruma, fulan ruma nia laran, ita-nia sidadaun sira iha Timor-Leste tomak sei partisipa iha aktu demokrátiku dala ida tan. Ita halo eleisaun tiha ona ba Prezidente Repúblika, eleisaun ba Parlamentu Nasionál, eleisaun rua ne'e la'o di'ak, tuir regras, estándares internasionais, tuir regras ita-nian, ke mai husi ita-nia leis, maibé tuir mós ita-nia fiar. Em que eleisaun, momentu ida sagradu, para que povu bele vota, nia votu ne'e sagradu, konforme ida-idak nia konsiénsia, nia hakarak atu vota ba sé iha eleisaun sira hotu-hotu ne'e. Eleisaun suku mai, nu'udar Prezidente da Repúblika, ha'u hakarak hatete liafuan balun. Primeiru, uluk liu, hili kandidatu sira ne'ebé hela iha suku duni, ou iha aldeia. Labele hili kandidatu sira ne'ebé imi rasik hatene ona, em vez de hela iha povu nia leet, iha suku, iha aldeia, sira hela fali iha munisípiu ka iha Dili. Buka haree kandidatu feto. Ne'e tuir ita-nia Konstituisaun i tuir kultura. Dezde tempu beiala sira, iha fatin balu iha Timor-Leste, iha liurai feto. Liurai feto maka ukun boot. Prezidente mós husu sidadaun vota ba ema ne'ebé mak hela iha suku no preokupa duni ba povu, ou nia ativu liu ba partidu polítiku ruma. Emerenciana Pinto, STL News.